Mohon maaf ya Pak Ustadz, mohon maaf Pak Ustadz. Iya, apa namanya Pak? Begini Pak Ustadz, ini ujung pistol air ini kadang meleleh dia Pak Ustadz. Jangan gara-gara itu maaf cakap celana dalam CD-nya bernajis payah membuka, habis kencing dia batuk, itu maka orang yang di dalam toilet itu kita dengar batuk. Jongkok, kalau payah jongkok batuk-batuk supaya keluar habis. Kemudian ujung AK46 itu disampul pakai tisu supaya kalau dia ragu menetesnya ke tisu, tidak ke pakaian. Karena repotnya Bapak polisi untuk ganti celana dalam, untuk buka celana.